Khaqpaq hawr-eu khaqlaq tsawrganr ganr cae cae-eu. Arhur baq, khaqpaq hawr-eu khaqlaq laer jawr-euq mae jer. Aqyawfnyaf cawq pyeuf-awr, yawqjawr navluf tiqkawv lof-aer jawr-eu mae. Tiqnan keuvlar nar-aq, aqyawfnyaf tiq mawr tir mawr tsawrganr ganr cae cae-eu gharduq noeqtsaev-euq mae. Khoerngae, khaqlaq-aq, ngar aqjox-aer janr khawf khaqpaq-anr ghaqler ma laer noeq-euq mae. Khaqlaq aer-eu, Khaqpaq-or, nawr ngaq naeq-aer tiqcaev caev peuq ma lor. Lar-awq, lawrgawv heugawv-anr cawqtsaev haw ma. Khaqlaq paraer-eu, Nawr ngaq naeq-aer tiqcaev peuq nar-aq, arnyaf narkhan paw-aer cawq haw ma. Khaqpaq aer-eu, Eu, zar mar. Khaqpaq-aq, khaqlaq aqjeq aermawf-eu garkawv sharnoeq dzeur taq-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-aq, aqjox-aer yajanr-eu paq nga laer sharnoeq luf mae. Aerkhawf, khaqlaq-anr maqbi siq-a. Yawqnan yawqkeuv lar ngae, aqyawfnyaf lawrgawv-anr caevcaev cae cae-eu gharduq, lawrgawv gardzer ir-euq mae. Khoernar, khaqlaq tiq nyiq smr laer gui nar-aq, khaqpaq-aq, aqzaza laer khaqlaq-euq narkhan paw jiv ir-awr, khaqlaq-euq dawqmiq-anr yawmuiq-aer nyaefcuf-awr kawfkhar lef naeq ngae, khaqlaq tsawqguv ir-awr, dawqmiq juif jir ghae nar, dawqmiq-anr nyaefcuf taq-euq khaqpaq-aq, khaqlaq-euq maeqshi bidov ghae-euq mae. Aqyawfnyaf nyiq mawrluf khoer paw baq-anr cawqtsaev ghaq nar, khaqlaq-aq, khaqpaq-anr kur haw-euq mae. Khaqpaq of toq-eu tersar yagaq ngae, aqyawf-euq maeqshi irkeuv taq gar yamawr-awr zanqdui dui ler-euq mae. Khaqlaq aer-eu, Khaer, khaqpaq-or, nawr aqjox-aer janr-awr ngaq-euq maeqhu irtsaev taq-euq le. Khaqlaq-aq, aqyawf-euq nuima lafkhoer khaqpaq aqyawf-anr aqjox-aer ghaqler-eu nga laer sharnoeq luf-eu mae. Nawr ngaq-anr aqjox-aer lav ghaq nya-euq te laer narhaq-euq mae. Khoerngae, khaqpaq aer-eu, Nawr ngaq-euq tsawrganr mir ma lor. Ngaq-euq tsawrganr-aq, nawr heu maqtser huiq-eu mirnae, nawq-anr ngar ciqcaev caev peuq-eu beu. Khaqlaq paraer-eu, Lar-awq, arnyaf tiqpov par cawqtsaev ma. Khaqpaq khawf, Eu, zar taef-a, zar taef-a laer aer-aer, aqyawf kharaer-eu myavpov aqyawf-euq dawqmiq-anr nyaefcuf nyaefcuf-aer aqyawf-euq jeqhu irtsaev dov-euq mae. Heulof-aer armyav pov par tsaev khawf, khaqlaq-aq, khaqpaq aqjox-aer aqyawf-euq jeqhu tsaevdov-eu garkawv maqsiq ler-iq-a. Khaqlaq-aq, khaqpaq-anr maqghaqler-a. Khaqlaq aer-eu, Arnyaf yawqjeq yawq par janr cae cae haw ma. Khaqlaq aer-eu, Nymq-mr pov-aq, arnyaf nae dzaq-euq dzar uqpaef paef dov cae cae ma. Khaqlaq-aq, aqyawf yawhuiq mirnae dzar ghawqmyani dzaq-anr nya-awr, khaqpaq-aq, dzar yawkhav-aer maqjav-a laer noeq-eu mae. Nymq-mr pov nawr-aq, aqjox-aer khawf khaqpaq-anr ghaqler ma laer noeq-eu mae. Khaqlaq paraer-eu, Nawr ngaq naeq-aer ciqcaev caev peuq ma lor, aqmuiq khaqpaq-or. Arnyaf heu tiqpov taef-aer uqpaef paef cae cae kar-eur. Khaqpaq jir, Eu eu laer aernaeq-euq mae. Khaqlaq aer-eu, Nawr siqnya ma lor. Ngar-aq, yarsaq-anr jawr-eu jeqzaq deuq ghawqmyani dzaq-euq ma. Khaqtsaev, marner, aqzaf, yaciv, cirhaq heudeuq-anr ngar dzaq-eu ma. Nawr aqjeq dzaqnya te. Khaqlaq-aq, khaqpaq aqyawf-anr guv taef-a laer noeq-eu mae. Khaqpaq aerkhof-eu, Lar-awq, aqsurghaq jeqhu uqpaef paef te. Khaqlaq aer-eu, Ngawr jeqhuq paef ma. Khoernar, khaqlaq-aq, aqyawf-euq khaqmae-anr darkawv kawv-awr zaq-anr taq-euq shaqjir shaqyoeq caqhmq heulof-aer ghae-eu ghawqmyani baedov lef-euq mae. Khaqpaq paef-eu keuvlar ngae, khaqpaq khawf aqyawf-euq khaqmae-anr darkawv kawv-awr paef-eu mae. Khaqpaq-aq, khaqlaq-euq caqhmq taef-aer paefdov lef-euq mae. Khaqpaq nae uqpaef paefdov lef gar khaqlaq yamawr ngae, tiqpov taef-aer tsawqtur-awr caev-euq mae. Khaqlaq-aq, ardzaeq-aer guv-ir dzeur-awr, narkhan nanrghof jir maqghof hawpeuq ni caev-euq mae. Khaqpaq-aq, yawnyir khawf khaqlaq-euq caqhmq paefdov lef nya-eu mae. Khaqlaq-euq uqpaef lafkhoer aqyawf-euq caqhmq maqanr-aq, khaqlaq-aq, khaqpaq-anr dawq jir maqngaeq cawqdan ni, guv khawf guv duidui-ir-awr caev byov-euq mae. Khaqpaq-euq khaqmae lafkhoer khaqlaq-euq dawqmiq-anr kawf-euq mirnae, khaqlaq-euq caqhmq anr-eu garkawv khaqlaq maqsiq nya-a. Aerkhawf, khaqpaq-aq, lawrgawv-anr tsaev ngae, khaqlaq-euq dawqmiq-anr kawftaq-euq mirnae, khaqlaq-euq caqhmq paefdov ma laer siqnya-eu mae. Khaqpaq-aq, khaqlo ma khoertav davtaq-awr, khaqlaq caev gar hawhaw-aer uir-eu mae. Khaqpaq-aq, ardzaeq-aer uir yoer-eu mirnae, khaqmae ghawqloer ni mr nga mr nga-aer, garmof garmof-aer uirdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq sheuq khawf khaqlo-anr awtuv-euq mae. Aqyawf nae khaqlaq-euq dawqmiq-anr nyaefcuf nyaefcuf-aer, lawrgawv-anr tsaev-euq garkawv hawr-eu, khaqlaq-euq caqhmq paefdov-euq garkawv sharnoeq sharnoeq-aer ardzaeq-aer uir-eu mirnae, sheuqjir tuvga jir-euq mae jeq. Khaqpaq-aq, khaqlo ma khoertav nuirtaq-awr, khaqlaq-anr uirdui duidui-aer, yawqhar yawqha ardzaeq-aer par noeq huiq ler-euq mirnae, sheuqdeuq tuvga jir-awr iqnan keuvni khaqpaq sheuq maqtsof-a jeq. Khaqlaq-aq, iqnan keuvni lawrgawv paw maqir peuq-a. Lawrgawv dawqpae irpae nar-aq, khaqlaq guv-eu mae. Khaqpaq manr-eu tersar gaqlar nar, tiqpov taef-aer caev-eu mae. Khoermirnae, iqnan keuvni khaqpaq-aq, khaqlaq-anr uir-eu mae. Zaqdeuq-or, iqnan aqpoeq aqtiq deuq maeqnaeq mawf-eu-aq, nuima yawmuiq muiq-aer taqnya-eu gharduq pyeuf mae. Aqduimaf yawqhar yawqha nuima maqya huiq-a. Zaqsiq tsawrganr yadzaw mae. Khaqlaq lof-aer aqcawq nae aqdui-anr maqya bimyawq dzaq ni tsawrganr anr-eu lof mae. Dawq oer-aq, heumya taef ma.